Fy enw I yw Homfray. Fi yn reolwg gwasanaethol therapiau seicolegol ac fi'n gweithio mewn Hywel Dda. O'n i'n dod o Cwmbran, mae'n tipyn mas o'r Casnewydd. Pan oedd hi'n fach, oedd hi wedi mynd i ysgol gynradd Cymraeg mewn Cwmbran ac wedyn lan i ysgol gyfun Cwmrymni am 2 blwyddyn. Ond pan o'n i'n dod nôl o ysgol, fy teulu fi ddim yn siarad Cymraeg. So ni ddim ond siarad Cymraeg mewn yr ysgol. A pan oedd hi wedi gorffen ysgol, ath hi ddim yn siarad Cymraeg gyda'r neb. So oedd hi'n credu bod mae'n rhaid i fi wneud rhywbeth i roi y Cymraeg nôl i fi a codi y hyder i siarad gyda bobl. Fi eisiau cael y hyder i siarad gyda cleifion a pan maen nhw'n dod mewn i'r gwaith. Ond fi moyn i wneud mwy i cael mwy a mwy hyder a dyna beth ni'n wneud am nawr. Mae'n rhaid i pobl, pan maen nhw'n trio siarad Cymraeg, peidiwch â poeni am pethau fel treigliadau, peidiwch â poeni am pethau fel dwi ddim yn gallu meddwl am y gair. Defnyddio Wenglish os ti'n gallu, achos os ti ddim yn defnyddio geiriau ti ddim yn gwybod, ti ddim yn gallu gorffen y brawddeg a ti'n teimlo fel ti wedi colli y Cymraeg. Mae'n rhaid i chi trio i wneud a trio gwneud pob dydd. Hwnna mwy pwysig na meddwl bod ti ddim yn gallu meddwl am y geiriau neu y treigliadau sy'n dod mewn gyda fe.